Jadi, alit-alit buin mangda wénten anggén gresik, mapupul bekas, anggén puniki semangat. Nggih. Ampurayang. Wénten kayun Sang Among Atur uningayang titiang. Wénten raris sakadi mangkin pitangkalan dari Sang Ngamel Jaran. Ngabdi jagaté trepti. Oh, iya, tios maka tetujung Sang Anom. Mangdané prasida kawéntenan jagat duéné ngamanutang. Sat kerté pinaka dasar. Makawinan rikalané wénten pikayun. Maka pangasen sané mamargiang, boya tios sané kabaos puniki sat kerti. Mangda jagat sida langgeng. Maka tetujonyané boya tios. Kawéntenan jagaté puniki manggulyati ngamanut landuh ngamangguhang. Para jana kasobagyan. Maka pamekasnyané sajeroning jagat sampun kakadi mangda becik, taler sampun rangé mangda ngamangguhang. Silih asih ngulati keparahitan. Aduh, raris ngrasa. Salunung sembahyang mangda kapungkur kasareng sami, sami kasentosan. Nggih, sakadi asapunika, titiang polih nyangin duéné, mugi restu sané tiosan puniki kapungkur wekas, sayan-sayan nglimbak puniki ngawerdiang ring sajeroning tetembangan utawi wénten taler sané kabaos sekar madya, wénten sané kabaos sekar asapunika. Ya, maka panyineb.